Fie tuku ai pē ha fakafetaʻi pea mo ha fakamālō ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko ʻene tauhi ʻofa kiate kitautolu, tau toe aʻusia mai ai ʻa e houa fakakoloa ko eni. Pea ko e kolōlia mo e lāngilangi ke foaki ki he ʻOtua tokotaha pē. Kole ke hūfanga atu ai kae ʻatā kitautolu ke tau sio ki haʻatau folofola ʻi he efiafi ko eni. ʻA ia ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Mātiu vahe 14 veesi 22 ki he 23. Pehē hono fakalea: Pea toki fekau ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga ke nau heka vaka ʻo muʻomuʻa ʻiate ia ki he kauvai ʻe taha, ka ne fekau ke ʻalu ʻa e kakai. Pea kuo ne fekau ʻa e kakai ke ʻalu, pea ʻalu hake tokotaha pē ia ki he moʻunga ke lotu. Pea hokosia ʻa e efiafi ʻoku ne kei ʻi ai tokotaha pē. Ka kuo ʻi he vaha ʻa e vaka ʻo tō mo hopo ʻi he peau, he naʻe tokai ʻa e matangi. Pea ʻi hono fā ʻo e leʻo ʻi he pō naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻo ne hāʻele ʻi he fukahi tahi. Pea ʻi he mamata ʻa e kau ākonga ki heʻene hāʻele ʻi he fukahi tahi, naʻa nau manavahē ʻo nau pehē, Ko e laumālie. Pea naʻa nau tangi kalanga ʻi he manavahē. Ka naʻe lea leva ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Fiemālie pē, he ko au pē, ʻoua te mou manavahē. Pea lea ʻa Pita ʻo pehē ange kiate ia, ʻEiki, kapau ko koe, fekau mai ke u ʻalu atu kiate koe ʻi he vai. Pea ne pehē, Haʻu. Pea ʻi he ʻalu hifo ʻa Pita mei he vaka, naʻe ʻeveʻeva ia ʻi he tahi ke ʻalu atu kia Sīsū. Ka ʻi heʻene mamata ʻoku mālohi ʻa e matangi, naʻe manavahē ia pea kamata ngalo hifo, pea tangi ia ʻo pehē, ʻEiki, fakamoʻui au. Pea mafao leva e nima ʻo Sīsū, ʻo ne puke ia ʻo ne pehē ki ai, ʻA koe ʻoku siʻi hoʻo tui, pea ko e hā ʻoku ke fakataʻetaʻetui ai? Pea ʻi heʻena hoko ki he vaka, pea malū ʻa e matangi. Pea haʻu ai ʻa kinautolu ʻi he vaka ʻo hū kiate ia ʻo pehē, Tā ko e moʻoni, ko e ʻAlo pē koe ia ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakaʻamu ke u toʻo mai e veesi ko hono 27 ʻo Mātiu vahe 14, ke fai mei ai haʻatau fakakaveinga mo haʻatau poupou ʻi he efiafi ko eni. ʻA ia ʻoku pehē mai, Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Fiemālie pē, ko au, pea ʻoua te mou manavahē. Ka ʻi ai ha kaveinga te u fakaʻamu ke toʻo mai, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u toʻo mai pē veesi ko eni ko ha pole taki kiate kitautolu. He neongo pē ʻa e vaivai ʻa ʻetau tui, ka ke tau fiemālie pē mo tui, he ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoua te tau manavahē. Vaivai pē, kae tuli. Vaivai pē, kae tuli. Talanoa mālie foki eni, ko e hili eni ʻa e ngaahi mana lalahi ʻa Sīsū kae tautautefito ki hono fafanga ko ia ʻo e toko 5000. ʻI he veesi 22 ʻo e folofola ko eni ʻa Mātiu vahe 14, ʻoku pehē, Pea ne hanga leva ʻe Sīsū ʻo fekau fakamālohi leva ki he kau ako ke fai mo nau heka ki he vaka ʻo muʻomuʻa ʻiate ia ki he kauvai, lolotonga eni ʻene tukuange ʻe ia ʻa e fuʻu kakai. ʻI he fekau ko eni naʻe talaange ʻe Sīsū ʻi he veesi ko hono 22, ko ʻene fekauʻi fakamālohi ʻene kau ako ke fai mo nau heka ki he vaka ʻo muʻomuʻa ki he kauvai ʻe taha. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha teitei misi ia ʻe taha ʻa e kau ako ki he ʻuhinga ko eni ʻa e fekau mo e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe Sīsū mo fekauʻi kinautolu ke nau heka vaka ʻo fai mo folau. He ko hono moʻoni naʻe ʻosi ʻilo pē ia ʻe Sīsū ʻe hoko mai e fakaevaha, ʻe tō ʻa e matangi lolotonga ʻenau folau. Ka ko hono moʻoni kia Sīsū, ko e faingataʻa pē ia ʻi he uhouhonga pē ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua. Naʻe fuʻu kehekehe ʻaupito e fakaevaha ia pea mo e folo ko ia he fuʻu ika ʻa Siona. He ko hono moʻoni naʻe ʻikai ʻi he uhouhonga ia ʻo e ʻOtua ʻa Siona, ka ko e foʻi fokotuʻutuʻu pē ia mo e foʻi talangataʻa ʻa Siona. Ko hono ʻai mahino, naʻe lele fakapoʻuli ʻa Siona ia ʻo ʻikai ke talangofua ki he ʻOtua. Ko e fehuʻi. Meʻa ni naʻe ʻikai ke ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻe hoko mai ha fuʻu fakaevaha pehē ni ki he kau ākonga? Meʻa ni naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ʻe Sīsū ʻe hoko mai ha matangi ʻe tō ʻi he vaha, ka ne fekauʻi ʻene kau ākonga ke fai e folau? ʻOsi mahino pē kiate kitautolu he ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e tokaimaʻananga, ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. He naʻa ne ʻi he ʻaneafi, pea ʻoku ne ʻi he lolotonga ni, pea ʻoku ne ʻi he kahaʻu, pea ʻoku ʻitāniti ʻa e ʻOtua. He naʻa ne ʻosi ʻafioʻi pē ʻe ia. Pea ʻio, ʻe toe malava pē ke tau pehē, ko e ʻuhinga pē ia ʻene fekau atu ʻene kau ākonga ke nau folau tahi, ko ʻene ʻafioʻi ʻoku maluʻaki mai ha fakaevaha, pe kuo pau ke ʻi ai pē ke tokoni. Pea neongo pē ʻetau moʻui he māmani ko eni te tau fou atu he matangi pea mo e fakaevaha kotoa, ka ko hono mālie ʻoku hoko kotoa pē ia ʻi he palani mo e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi. He ko ʻene fekauʻi kinautolu ke nau folau, pea mahino leva ʻoku ne puleʻi pē ʻe ia naʻa pea mo natula ʻoku nau tulolo mo talangofua kia Sīsū. Pea ko e akonaki kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻahiʻahi ia. ʻE taʻemalava ʻe he ʻOtua. Pea heʻikai ke lahi hake hotau ʻahiʻahi he meʻa ʻoku tau malava. Pea ʻikai ke tuku ʻe he ʻOtua ia ke tau fou atu, pea ʻomai ʻa e ʻahiʻahi ke lahi ange ia he meʻa ʻoku tau malava. 1 Kolinitō vahe 10 veesi 13. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻahiʻahi ʻe tō kiate kimoutolu, ka ko ia ʻoku faʻa hoko ki he tangata. Ka ʻoku moʻoni ʻa e ʻOtua pea ʻikai te ne tuku ke lahi hono ʻahiʻahiʻi ʻakimoutolu ʻi he meʻa te mou faʻa fai. Ka ʻi he ʻahiʻahi, ʻe tofa foki ʻe ia ʻa e hala ke hao ai, koeʻuhi ke mou faʻa kātaki. Tā ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻahiʻahi mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fou atu ai ʻi he māmani ko eni. ʻOku fakahoko mai pē ʻe he ʻOtua, ka ko hono mahino, heʻikai teitei tuku ʻe he ʻOtua ia ke lahi ange he meʻa ʻoku tau malava mo matuʻuaki. Ko Ka ʻoku talamai ʻe he folofola ko eni ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻuluaki Kolinitō vahe 10, veesi 13. Ka ʻoku tofa ʻe he ʻEiki ʻa e founga pe ko e hala ke tau solova ʻaki e ngaahi ʻahiʻahi kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻoku fakaʻatā ai ʻe he ʻOtua ʻa e ʻahiʻahi kiate kitautolu, talamai eni ʻe Paula, koeʻuhi pē ke tau maʻu ai e ʻulungaanga ʻo e faʻa kātaki. ʻIloʻi pau ʻe Sīsū ko e taha e ʻulungaanga naʻe ʻikai ke faʻa maʻu ʻe he kau ākonga, ko e siʻisiʻi ʻenau kātaki. Pea kuo pau leva ke ne fakaʻatā ke nau fou atu ʻi he ʻahiʻahi, ke lava ai ke nau ʻiloʻi e tokotaha ʻoku fai ki ai ʻa ʻenau fakafalala. Pea ʻi heʻetau fononga fakalaumālie kotoa pē mo e feinga ki he ʻEiki, kuo pau ai pē ke tau fetaulaki pea mo e ongo matangi ʻe ua ʻo e moʻui. Ko e ongo matangi fakalaumālie ʻe ua kuo pau ke tau fetaulaki ʻi he taimi ʻoku tau haʻu ai ʻo pole ke tau hoko ko e kau kaunanga, ke tau hoko ko e kau muimui, ke tau hoko ko e kau sevāniti ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki matangi, ko e matangi ke fakatonutonu hotau ngaahi ʻulungaanga. Pea ʻoku ʻomai e matangi ko eni ʻi he taimi ʻoku tau faʻa fai ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea kapau leva ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā mai ha matangi ke tau fou ai, mahino kiate kitautolu ko e feinga e ʻOtua ke fakatonutonuʻi kitautolu. Pea ko e feinga e ʻOtua ke fakalotolahiʻi kitautolu ke tau maʻu ʻa e faʻa kātaki. ʻO hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 10 veesi 13. Koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e faʻa kātaki. Pea ko e matangi ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻetau muimui ki he ʻOtua. ʻOku ʻuhinga ia ʻoku tuku mai ʻe he ʻOtua ki hano fakatonutonu ʻetau moʻui. Pea ke ne tākiekina kitautolu ki he moʻoni ʻa e ʻOtua, kae pehē foki mo fakamaʻu ai pē ʻetau tui kakato kia Sīsū. Pea mo fakamahino kiate kitautolu ʻoku ne ʻi vaka pē mo kitautolu. ʻOku ne kaungāngāue pē mo kitautolu. ʻOku ne fononga pē mo kitautolu. Taimi lahi ʻoku tau faʻa pehē ʻoku ʻikai ke ʻiate kitautolu ʻa Sīsū. ʻUhinga pē ko e ʻikai ke tau fie fakaʻatā ke kapiteni, ʻuhinga pē ko e ʻikai ke tau fie fakaʻatā ke tataki kitautolu ʻe Sīsū mo pule ki heʻetau moʻui. Ko e taimi pē ʻoku tau fakaʻatā ai ke faʻiteliha ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui, pea ʻoku mahino leva ʻene nofoʻia ʻa ʻetau moʻui. Ko hono moʻoni naʻe tofanga maʻu pē ʻa e kau ako ia he fuʻu matangi ko eni, ko e matangi ʻo e fakatonutonu, koeʻuhi ko ʻenau muimui, koeʻuhi ko ʻenau fie hoko ko e tisaipale, koeʻuhi ko ʻenau fie maʻu ke nau talangofua kia Sīsū. Pea ʻoku fakaʻatā leva ʻe he ʻOtua ia ʻa e matangi pehē ni ʻo e fakatonutonu, ke fai ai honau fakahaohaoa, pea mo fai ai honau fakamālohiʻi. Pea ko e ʻulungaanga ʻo e matangi fakatonutonu tuku mai ʻe he ʻOtua, ʻoku feinga maʻu pē ia ke ne tesiʻi kitautolu ki heʻetau talangofua mo e tuku moʻui kia Sīsū. Kapau te tau lau e talanoa ko eni kimuʻa atu he ʻaho ko eni, ne fekau ai ʻe Sīsū ke nau folau ki he kauvai ʻe taha. Naʻe ʻosi hanga pē foki ʻe Sīsū ʻo vakaiʻi ʻenau tui, heʻenau folau fakataha lolotonga ia ʻoku ʻi vaka pē ʻa Sīsū. Ko e ola ʻo e kei ʻi vaka pē ʻa Sīsū, kei siʻisiʻi pē mo maha ʻenau tui. ʻIa Mātiu vahe 8 veesi 23 ki he 27. Pea kuo heka vaka ia kae muimui ʻene kau ākonga ʻiate ia. Pea vakai, naʻe tō ʻa e tauva lahi ʻi he tahi, pea fakapūlou ʻaki ʻa e vaka ʻe he ngaahi peau. Ka naʻe mohe pē ʻa Sīsū. Pea haʻu leva ʻene kau ākonga ʻo fafangu ia mo nau pehē, ʻEiki, fakamoʻui ʻa kimautolu, kuo mau teitei mate. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mou manavahē ai, ʻa kimoutolu ʻoku siʻi hoʻomou tui? Pea toki tuʻu hake ia ʻo lolomi ʻa e matangi pea mo e tahi. Pea naʻe tofuki leva e tahi. Ka naʻe ofo ai ʻa e kau tangata ʻo nau pehē, Ko e tangata hā eni koeʻuhi ʻoku talangofua kiate ia ʻa e matangi pea mo e tahi? Ka ʻi he talanoa ko ē ʻo e ʻaho ko eni, naʻe hanga leva ʻe Sīsū ʻo vakaiʻi ʻa ʻenau tui he taimi ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi vaka ai. He taimi ko ia ʻoku ʻikai ke nau folau ai mo ia. Pea kuo pau ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo poleʻi ai ʻetau moʻui ki he makatuʻunga ko ia ke tau maʻu ʻa e mālohi. Pea ko e taimi lahi ʻoku ne fakaʻatā mai ʻa e founga ko eni ko e matangi ʻo e fakatonutonu, ke lava ke fakatonutonuʻi kitautolu. Pea kapau te tau toe foki pē ki he lave ʻa e ʻaposetolo ko Paula, 2 Kolinitō vahe 10 veesi 13. Te ne fakaʻatā mai ʻa e ngaahi matangi mo e ʻahiʻahi pehē ni ki heʻetau moʻui. Ka ko hono moʻoni ʻe ʻikai te ne tuku ke lahi hono ʻahiʻahiʻi kitautolu ʻi he meʻa ko ē ʻoku tau malava. Ka ʻi he ʻahiʻahi kotoa pē, mo e matangi fakatonutonu kotoa pē, kuo pau pē ke ne ʻomai ʻa e founga ke ta aofaki atu ai. Ko ʻene taumuʻa pē mo ʻene ʻuhinga pē ʻoku lave ki ai e ʻaposetolo ko Paula. Koeʻuhi pē ke tau faʻa kātaki. Koeʻuhi pē ke tau falala kakato ki he ʻOtua. Koeʻuhi pē ke tau ʻiloʻi ʻa e tokotaha ko ia ʻoku ne fai hotau tauhi. Ko e matangi hono ua, ko e matangi ʻo e fakahaohaoa. ʻI he taimi ʻoku ala mai ai ʻa e ʻOtua ke tokoniʻi ai kitautolu ke tau tutupu fakalaumālie, ʻuhinga pē ko ʻetau fai pē ʻe kitautolu ʻa e fakakaukau pea mo e tuʻutuʻuni. Pea ʻoku tuku mai leva ʻe he ʻOtua e ngaahi ʻahiʻahi pehē ni ke lava ke ueʻi ai ʻetau tokanga mo fakatonutonuʻi ai kitautolu ke tau tafoki ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Ko e matangi pehē ni ʻene tō ki he vaka ʻo Siona. Pea naʻe moʻua ʻa Siona ia he fuʻu matangi ko eni koeʻuhi pē ko ʻene talangataʻa ki he ʻOtua. Pea naʻe fakahoko mai leva ʻe he ʻOtua ʻa e matangi ʻahiʻahi fefeka ko eni kia Siona, ko e ʻuhinga pē ke fakatonutonu ai ʻene moʻui, ko e ʻuhinga pē ke tafoki ai ʻo talangofua mo tui ki he ʻEiki. Pea ko e hala ʻa e Kalisitiane kotoa pē kuo pau ke fou atu he faingataʻa. Taimi lahi ʻoku tau faʻa fihia he fakakaukau ko eni ko e pehē, ko e talangofua pē ki he ʻOtua pea ʻoku ʻikai ha toe tokatāmaki ia pe ko ha matangi, pe ko ha ʻahiʻahi, pe ko ha fakaevaha he fononga. ke tau fou atu ai. Te tau pehē ʻoku ʻalomālie pē ʻi he taimi ko ia ʻoku tau haʻu ai ke tau tali ʻa Sīsū. Ka ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke faʻa moʻoni ia. He ʻoku talamai ʻe Sīsū, ʻi māmani ʻoku mou maʻu ai ʻa e mamahi. ʻI māmani te tau fou ʻi he faingataʻa. Pea ko eni leva e palōmesi ʻa Sīsū. Ke tau loto toʻa, he kuo u ʻosi ikunaʻi ʻa māmani ʻe au. Sione vahe 16 veesi 33. Kuo u tala ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e fiemālie ʻiate au. He te mou maʻu ʻa e mamahi ʻi māmani, ka mou loto toʻa, kuo u ikuʻi ʻa māmani. Fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Tau toki hoko atu he konga hono ua. ʻĒmeni.